ក្រឡេកមើលទៅថ្ងៃរៀបលិចនៅជើងមេឃដែលរំកិលខ្លួនបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងទៀបនឹងអស់សដងគុតរលត់ផុតពីភពផែនដីនេះទៅហើយស្បែងងងឹតនៃរាត្រីកាលក៏ចូលមកជំនួសវិញធ្វើឲ្យផែនដីទាំងមូលដែលធ្លាប់តែមានសភាពស្រស់ឆើតឆាយប្រែក្លាយទៅជាងងឹតអ៊ូអាប់បាត់បង់សម្រស់អស់គ្មានសល់ ប្រៀបបីដូចជាដួងហារតីរបស់ម្ដាយថ្លៃនេះពេលនេះដែលកំពុងតែខ្វល់ខ្វាយរសាប់រសល់ចុកឆ្អល់រកកលនិងសន្លប់ថប់ពេញដើមទ្រូងស្ទើរតែបាត់បង់ស្មារតីម្ដងម្ដងព្រោះម៉ែខកបំណងនឹងកូនតែម៉ែខំប្រឹងទប់ទាំងខ្លោចផ្សាទប់ទាំងទឹកនេត្រាហូរមិនចេះឈប់ ម៉ែរងទុកវេទនាបែបនេះព្រោះអ្នកណាពីព្រោះតែបុត្រាបុត្រីហេតុអ្វីក៏បុត្រថ្លៃធ្វើឲ្យទឹកភ្នែកម៉ែហូរមិនឈប់ឈរបែបនេះម៉ែតែងសង្ឃឹមញញឹមទុកក្នុងចិត្តជានិច្ចថាកូនរបស់ម៉ែពេលធំឡើងកូននឹងក្លាយជាកូនល្អតែផ្ទុយខុសស្រឡះពីចិត្តគំនិតដែលម៉ែរំពឹងទុក ព្រោះកូនមិនស្ដាប់ការទូន្មានរបស់ម៉ែការកូននៅតូចទឹកភ្នែកម៉ែមិនសូវជាស្រក់ហូរមកប្រមាណទេតែដល់ពេលកូនធំឡើងទឹកភ្នែករបស់ម៉ែស្រក់ឥតស្រាក់ស្រានស្រក់គ្រប់ពេលវេលាស្រក់រៀងរាល់រាត្រីព្រោះកូនគ្មានមេត្តាប្រណីដល់ឱរ៉ារបស់ម្ដាយសោះឡើយ កូនមានដឹងទេថាពេលនេះទ្រូងរបស់ម៉ែស្ទើរបែកធ្លាយជាចំណែកចំណែកទៅហើយពេលដែលកូនមិនដឹងគុណម៉ែកូនមិនបានស្ដាប់ពាក្យទូន្មានរបស់ម៉ែកូនធ្វើឲ្យម៉ែលំបាកចិត្តឥតលះហើយនេះជាម៉ែស្រក់ក៏ព្រោះតែម៉ែប្រឹងប្រែងចិញ្ចឹមកូនម៉ែធ្វើការគ្រប់បែបយ៉ាងគឺដើម្បីកូនតែ ទទួលនៅការរងទុកវេទនាលំបាកគ្រប់យ៉ាងក៏ដើម្បីកូនផងដែរហើយទឹកភ្នែករយលៀនដំណក់ស្រក់លើថ្កល់ម៉ែក៏ព្រោះតែកូនដែរអ្វីៗទាំងអស់ដែលម៉ែលះបង់មិនមែនដើម្បីអ្នកណាដទៃឡើយគឺដើម្បីតែកូនម្នាក់ប៉ុណ្ណោះតើហេតុអ្វីបានជាកូនមិនយល់ចិត្តម៉ែ បើម៉ែបានលះបង់អ្វីៗគ្រប់បែបយ៉ាងចំពោះកូនទៅហើយនោះម្ដេចក៏កូនចេះតែធ្វើឲ្យម៉ែស្រក់ទឹកនេត្រាមិនឈប់ឈរបែបនេះហេតុអ្វីបានជាកូនមិនដែលធ្វើឲ្យម៉ែសប្បាយចិត្តម្ដងណែអញ្ចឹងថ្ងៃណាក៏ម៉ែយំរាត្រីណាក៏ម៉ែស្រក់ទឹកភ្នែកគឺម៉ែយំយែកព្រោះតែកូនធ្វើបាបចិត្តម៉ែចិត្តម៉ែខ្ទេចខ្ទាំក្រំគ្រារងទុកវេទនា គ្រប់ពេលវេលាព្រោះតែកូនប្រុសព្រោះតែកូនស្រីសូមកូនមេត្តាទឹកនេត្រារបស់ម៉ែផងណាកូនណាទឹកភ្នែកហូរធ្លាក់ច្រែកភ័ក្រម្ដាយថ្លៃឈឺចាប់ពេកក្រៃគ្មានថ្ងៃលហែលហើយទ្រូងម៉ែចុកណាស់ម្ចាស់ថ្លៃត្រានត្រើយកូនមាសម្ដាយអើយអាណិតម្ដាយផងយប់ថ្ងៃថ្ងៃយប់ប្រលប់ទឹកភ្នែក ម៉ែយំម៉ែស្រែកស្ទើរបែកដើមទ្រូងដួងចិត្តខ្ទេចខ្ទាំក្រំគ្រាកន្លងអាសូរបេះដូងម្ដាយផងណាកូនចិញ្ចឹមកូនស្ទើសូនសង្ខាធ្វើសពកិច្ចការដោយសារបុតស្ងួនលះបង់ទាំងអស់គ្មានស្រណោះខ្លួនព្រោះដើម្បីកូនស្លាប់ខ្លួនមិនខ្វល់ទឹកភ្នែកម៉ែស្រក់រួយលៀនដំណក់ស្រក់ជោគលើថ្កល់ ดวงจัดหวดแหงไกรแลงอัมปลแม่แสนควายควาดอลบทกรุบเนียโกนเอ้ยเมตตาดอลแม่พองแน่สอบกากรองเกลียโกนตกอ้อยแม่ไอ้เก้ากําเปรียเมียนจัดความเปียเมียตาพองไทยโกนเมียนดังเต้ถ้าขนมจัดแม่เมียนตายจรไนมันสอบมันคั่งประหลังคลามไทยแม่เอาอภัยโตไปต่างอ๊อ กูนะกูดังมันกูสอบขังไม่ตัวแต่ซอกกูโกนสระลังอันนัดสระนอเอาโกนใส่ปรอกเขาหายสมกาย
Sôm con sầm lăng mơ ơi ban đăng tật nê trà mai Hô mốc bố hà vây Thlam thlay đăng tế cư bố tài mai Khọ chật nâng con Rê trầy, sáng ngạch cho rồng ngôm, lưu tay xâm lên sạch dùm rồng ngôm bênh sá bay rê trầy. Dụm này hẹt ở vầy có các sự thiết u áp mà lấy, bà chán có lên bên chánh nâu bần lưu rẽ xâm mây. Rê trầy có sáng ngọc sáng ngạch, hạ bay đôi chị bạc bóng nở vầy mà giang, rốt bò rì dài mình trần. Thôi mà chết nê rê trầy đại u áp, nâng sáng ngọc sáng ngạch bạc bóng xâm rõ. Có mình khóc ở vầy đại sự phiếp chất rộ bọ nẹ mà đai, nịa bê nịa đai. Mai anh côi rong chăm mơ plâu côn, tiền tập nệch hô. Mai chia diêm tục tập nệch mình áo sợ mộc nạ đai. Tại mai tục mình chú nè. Rộ bê để mai nấc đo côn. Đại đai lên dục rộ lục mình chụp tè. Mai tay miên ca rùi. Chôm bay cài lên mai bà đọc bị côn. Mai khai con rộ bằng mai miên cổ thân nạp xe xe Mai không thầm mịch nạch đêch Tại mai đêch mình luộc Mai cọc mộng ổng côi chả mơ phở con Nơ mục tia giang ẩn tia xa cài lên Mai lợt đầy buông xuông bọn sơn bè xâm bè tê vật đà Hồi chui thay ra xa con phong Chui ra xa con khu nhông mệt bàn sọc phong Mai đây có mai đây mình luộc Mai ăn côi có mai ăn côi mình sọc Mai đá cho Đá lăng còn đâu tay mình sọc Cái phần này tầm cư rộ bỏ mai Tay tay xong lăng mơ tờ bụt tè Mơ tờ bụt tè chiến nịch Bố kre anh khơi con bro Mai mộc Tay không biết khơi xong máu con mộc tè sọ Con ơi Ta con miệng đăng tê tha Để trái này mai lũng bạc chất Giang nè Mai sợ tất nệt tra phê bụi bà rong Vì con còn rạch nè Pê đầy con bà rong miếng mặt đáy Đáy cho mặt đáy bạc bạc Dục bà lục mân chôp tè được chứ nè Pê đầy con bà rong mặt đáy Đáy cho mặt đáy bạc bạc Dục bà lục mân chôp tè được chứ nè Mai bà rong bà anh to su thuê ca nghe lộn bạc Sọc khúc bạc giang Mình thà Hào thằng ngày cả đau Hào phliên phô cô Có mai nơi tài to su Sì chú nô kê đầm bay ban cầm ráy Dược mộc xin chăm con Ở bật thăm con ở ban riêng sốt Tại con bay chìm mơ mình khơi Đầm lại nhớ chìm rộ bọc mai Để không trăng trái xoay rộp mộc nụ tê Con dược bạc Để mai sì chú nô kê giang về tình yêu Tại trái viên sì phạc Hư hai chìm môi mật phẹ Bọn tội bọn thông phạc sổ ra Sạp cương nhiên Giang sạp bài rị rê tử vinh Con phê ca sạc xa Mình cho xa lá đa lên sạc bài Pê dục rồi lục Có con nơi tay mình chụp tê Ta mà đai na tư đai Tha mình sư chạp Mình sợ tực nè Mà đai na tư tha mình bà đồng bì con Mình kết đòi con Mai to su bạp ni Có bố tay đồng bay chỉ vật nâng ảnh à cột con Hai đồng bay ban chỉ con mình dù chạch mai Pê con một đọc tiền một đoàn Con tăng phơ ở mai sợ tập này dung dê chìa nịch Con nịch dây xâm đầy thông thông khlăng khlăng đạc mai Con xâm lọt cầm riêng mai Tiên lôi bì mai Tiên đại mai khám miên lôi mưa riêng Nó có nông hào bào thông Tại con nâu tay mình chưa mai Rồi hốt đó Con chê bà mát mơ nghi mai Tha mai chìa mận nô Cất tại khuôn anh, mình cất đo con Rột lôi ban trai trai tay mình nè anh Con miền mặt đáy hẹt ở ban chỉ con để dây bạp ní Mai trăng trai to su thôi ca nghe cứ Mình men xâm rạp tay mình nè anh và nó tê Cứ mai phơi đầm bay con Mai cho người con ban rụt xuôn ở vậy đại mai ban Mai mình đáy tục xâm rạp khuôn anh tê Mai tục xâm rạp tay con cực nì Ta hãy đổi bàn chì con để dây tham mai mình kết làm bì con
ta rót ngay ni con miền đăng tê thả mai bà rong pi con cũng rất na cho để con ta lê sợ bài ri ri chẳng giúp chẳng ngay mình chụp tê ta con miền kết đo mai tê con miền bà rong pi mai tê con miền đăng tham mai cả tục lủng bại chật đời xa phây khai con miền cột nạ đai tê nhược chiêm nặng tật này mai sợ cứ pro tài con miền đồng lại khăng nè xong đạp chỉ vật mày xong con vô chất ở đó bọc mai phong rịt trầy tập này hồ trầy phẹt mai con miền đăng tê mai bà rộm nè bên mai mình khơi con xuân chụp tè ta dục mà nè con tự nà tư đuông chất tọ slot rừng thuật nhò phây mai tay rộng phây rộng trăm mươi plơ dục dân đọt ngắt bạc đồng đăng tư con ơi con nâu tì nà tư sngôn dục căn tê trừ mai căn tê phây nhọp nhò hạ rật tây phây bà rộm con đá dục ngắt bạc đồng đăng sôn ao bật mê sngôn con miên rương ở vây mai tay tần tầng rộng trăm plơ sngôn tài ngắt bạc sôn cua à sô cray con kết mai tế miệng mê thoang phầy ao bật trò này con nâu tì nà con nâu khang krau sợ bái cray nè mai nâu ai tè rong tộc nệ tra con trụ ạ à phiền nhìn nam già mà climb sạch phạc ra hư hà bồn bê mai vô cầm lăng prăng thơ ca nghe lùm bạc về tình nia quam pia bùn rê hô tèng nhớ chiêm hô tèng tật nè nực làng sông về mai đê rùi kịch tài con bài chia chài về hư ha ất kịch mê ta a à sô đuông chất đo nẹ mà đai thay đai cu à nật prăng prai nơi hót pru bọt bì xây đàm bay ban lôi ở con sắc xa lùm bạc giang nà mai mình tha vây tuộc liêng co hà cộng đào ngày đàm bay bật lầy mai thơ tặng ọc.